Iya. Mohon maaf, mungkin agak bergeser dari Pak Gibran dengan Bu Besti. Iya. Nah. Oh, mana tuh kipas sih nanti, apa sih itu? Kipas, kipas, kipas. Iya. Iya. Mungkin bisa seperti, mungkin bisa menghubungi satu dulu, bisa. Oke. Ini belum acara apa udah? Belum ya? Belum, sudah.